फायदि हिंkai जों सिरायनाय चिनो टिप्लासा रंनि kan sungbung no tuye ebakai torak kalai tongmani bagoi jung berai no khatu khunang jung siwo tiplasa jesukwa no nongli ganai lisa kanoi buni logiwo tarangoi mami ta hinoi musari tinja phano damaya jesukwa no ebakai national party ofan thanggoi tiplasa no mutangnani bagoi kok sanai kirei sajak tongmani 2018 ni saropano सरकाराव फाइका हिंके बीजेपी सरकार एबाखाय एडिसिनो दाले फान्डिं लिनानि बागै साख्लायनाय हनै तेसा हायनो हाय 2023 चौमारि रिनाय नरकनो दाले फान्डिं एबाखाय एडिसिओ डाइरेक्ट फान्डिसिनाय हिनय ताबो अकग्रक बर थांबाय ताबो अकग्रक बजिगा पगै थां तंगो मन्त्री मिनिस्टार बीजेपी बो चिनि हाय borok tiprasarok chongbong kaina thangriya haifano siu joto rukurok BJP bo tiprasa tong hai hinoi BJP kento rinai jat kento ni tiprasa sanai guri ojiga kok sanai guri petia buni torau tongo amoni bagai no te khaksa phasing bubagara gedal tibaren ni sanima tongo berai no wansungnani kok wana jangnani kok ojiga phayo tiprasarok no dinai omok nai haipano tiprasarok ni bagoi mungsa samung khaijangma kwrui hai hinoi BJP no hamya samani ya BJP bo chini borok tongo haipano samung tangnai kwrui kok sanai kwrui dale phanding ni bagoi kok tisinai kwrui o BJP ni tiprasarok thu tongo Bidhan Sabha thangoi sugalok bari hunoi berai no wana masincha ebakhe kirma sincha o tiprasarok ni thinang bojga thangno berai kheno wansuktai o BJP tongnai rok ni tiprasarok ni bagoi norok wansukgoi nai dik inoi lukurok berai no wansukrai tong tabuk BJP ADC direct funding tiprasam bago hanglai nai to hanggai ADC wo funding tamni bago ria abkasa sungmung BJP tipra state to berai no hamya hai hinoi center BJP berai no kaham center BJP bago berai no kaham chung tripla state to hingke chung BJP no jawab dinani obhai borok nango tawni bago hingke nango manthai soktai manani phajing thangka hingkai BJP no jemon Nagaland jemon Shillong nini buthara ebakhe nini sara bo election no batai maya ebakhe sorkar chai maya obhai tonna nangmani tabo ojiga tiprasarok khoroktam tongmani borok obhai no khaina naikhe tabugo ongo tabugo jora tongkho kento sei tiprasarok direct funding ni bagosi kok saimaya hingke ojiga direct funding ni bagosi borok kok saimaya MLA seat ni bagoi tong BJP wo tongthogoi chathok khaiei machakha manungkha ebakhe borongni bata MLA phanno ni bagoi no tong seat ni bagoi kento phiaba wansukthai nung kaisa seat ni bagoi thangnai nini busuk buthai amoro tamung nai nung abo wansugoi nai di berai no kirma sincha wana masincha wansuk thai chini tiprasarok berai kheno tongthok chathotok musawai phunugo haipano musana bagoi trangjago nini Sri city rokno phunukjago haipano torao tiklai tinjago norok 5-6 jon tongo ojiga sorkaro asukjak MLA ebakhe minister norok direct funding ni bagoi kokti saimano direct funding ni bagoi kokti sadi tisaimano joto nai tongnai rokno ang koinai
omo borokni thene o video thangsagoinani bagoi eba khe norok khunjukaioi khwnanani bagoi hamkrai nai tongkhang school kaisa tangma baiya rama sramboi rima baiya amo bai tiprasa mutangjagoi manya tiprasa mutangjagoi manani hingkai dalek funding eba khe arada state hut demand abo berai no nangkugo para para thangoi sama bai simi bo wngya choya kwrwi naitongni jatini khorang bai kwrwngwi tongkhai comment khainani tapukdi hambai.